ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯦꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗ ꯀꯜꯂꯛꯄ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯏꯕꯦꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯦ.ꯑꯩꯆ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯊꯥꯏ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯤꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯨꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯆꯥꯎꯕꯣꯜꯖꯥꯎ ꯀꯧꯏ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯟꯕ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ, ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕ, ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯧꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯎꯕꯣꯜꯖꯥꯎꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯒꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯒꯟꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯐꯝꯖ ꯆꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥꯃꯅꯤꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒ ꯀꯌꯥ ꯈꯦꯠꯅꯗꯦ꯫ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯟꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯀꯜꯂꯛꯄ꯫ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯜꯗ ꯂꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯒꯥꯔꯤ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯐꯕꯤꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ "ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤ? ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯊꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯂꯧ ꯂꯤꯡꯕꯒꯤ ꯊꯥꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯊꯣꯛ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯅꯦ ꯄꯨꯟꯅꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯈꯔ ꯊꯤꯜꯂꯛꯎꯀꯣ." ꯁꯥꯐꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯒꯥꯔꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯀꯠꯂꯒ "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯕ ꯈꯤꯇꯪꯈꯛ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯥꯐꯕꯤꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯥꯐꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ "ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯅꯪ ꯈꯔ ꯊꯣꯡꯉꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯃ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯥꯎꯕꯣꯜꯖꯥꯎꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯋꯥꯇꯣꯟ ꯌꯧꯔꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯃꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯂꯤ꯫ "ꯃꯤꯒꯤꯅ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒꯅꯦ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯍꯧꯅꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯊꯤꯗꯀꯣ! ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯅꯅꯦ ꯁꯤꯔꯦꯗꯔ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ." ꯇꯝꯐꯥꯃꯅꯤꯅ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯕꯣꯜꯗꯨ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯣꯜꯖꯥꯎꯅ "ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯕꯦꯡ ꯆꯕꯦꯡ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗꯕ, ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ." ꯇꯝꯐꯥꯃꯅꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ "ꯑꯣ ꯅꯪꯗꯤꯅꯦ ꯑꯄꯪꯅꯤꯅꯅꯦ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯨ꯫ ꯏꯇꯩ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅꯅꯦ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ? ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯥꯖꯤꯒꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇꯅꯤ ꯄꯣꯛꯏꯕ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯌꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯂꯩꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯏꯃꯧ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯅꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯗꯅꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯗꯣꯏꯕ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯄꯪ ꯅꯪꯕꯣ." ꯆꯥꯎꯕꯣꯜꯖꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ "ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ꯫ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯁꯤꯗ ꯁꯩꯗꯥꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯁꯟ ꯂꯣꯏꯔꯤꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯈꯔ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯇꯩꯃꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯍꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤꯅꯦ ꯂꯧ ꯂꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯎꯔꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯇꯩꯃ ꯑꯁꯤꯡꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯗꯤꯅꯦ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔ ꯂꯩ꯫ ꯐꯧ ꯐꯪꯉꯤ ꯀꯣꯠ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯟꯗꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ꯫ ꯐꯅꯦꯛꯇꯒꯤ, ꯙꯨꯛꯇꯒꯤ, ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯣꯟꯗꯅ ꯄꯩꯁꯥꯒ ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯅꯪꯅ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕꯗꯧꯅ
ꯆꯥꯛꯅꯤ ꯐꯤꯅꯤꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯁꯧ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯈꯔꯇ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕ ꯑꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯂꯧꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯍꯣꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅꯅꯦ ꯆꯦꯡ ꯄꯩꯁꯥ ꯍꯪꯂꯨꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯅꯇꯩꯃ ꯑꯁꯤꯅꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯤꯔꯒ ꯆꯥꯔꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯁ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯆꯧꯗꯧꯅꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯆꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯧ ꯂꯣꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯃꯅꯤꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯨ ꯏꯇꯩ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯁꯟꯕꯤꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯄꯪꯅ ꯄꯪꯂꯤꯕ ꯍꯩꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯃꯥ ꯁꯤꯡꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯗꯩ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ ꯆꯥꯎꯕꯣꯟ ꯆꯥꯎ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯦ ꯃꯗꯨꯗꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯛ ꯊꯥꯗꯗꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯆꯧꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯧ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯅꯦ ꯄꯤꯔꯣꯏꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯨ ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯃꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕꯣꯟ ꯆꯥꯎꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯃꯅꯤꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯂꯧ ꯂꯤꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒ ꯁꯥꯐꯕꯤꯒꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯂꯧꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯡ ꯆꯪꯗꯅꯕꯅꯦ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯁꯥꯐꯕꯤ ꯂꯧꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯪꯗꯅꯕ ꯄꯟ ꯊꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯃꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯐꯧ ꯐꯗꯣꯏꯅꯦ ꯐꯧ ꯂꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯧꯗꯅꯦ ꯂꯧꯁꯤꯡꯁꯤ ꯈꯔ ꯁꯦꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯁꯤ ꯁꯪꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯅꯪꯒꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯁꯪꯗ ꯂꯦꯛꯅꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒ ꯁꯥꯐꯕꯤꯒꯗꯣ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯤ ꯁꯪꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯥꯐꯕꯤꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯐꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯐꯧ ꯂꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯐꯅꯦꯛꯁꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯧꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯅꯪ ꯕꯕꯥꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯅꯦ ꯏꯆꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯊꯤꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯄꯪꯁꯥꯎꯗ ꯁꯥꯎꯏ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯖꯔꯦꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯀꯥꯅ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯟꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯨꯅꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯗꯣꯝꯆꯥꯅꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯅꯅꯦ ꯁꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯅꯗꯣꯝꯆꯥꯅꯤ ꯅꯈꯨꯔꯥꯅꯤ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯥꯐꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯗꯨꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯐꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯐꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯂꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯧ ꯂꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯀꯥꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯦ ꯂꯧꯐꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯐꯧ ꯃꯔꯨꯒꯗꯣ ꯕꯨꯞ ꯂꯥꯎꯔꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯧꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯂꯩꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯅꯤ ꯀꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯗꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯌꯥ ꯑꯃꯅꯤꯍꯦ ꯍꯥꯏꯀꯥꯟꯗꯤ ꯁꯥꯐꯕꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯃꯣꯏ ꯕꯥꯕꯣ ꯐꯧꯗꯣ ꯂꯣꯛꯑꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯥꯏꯖꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤꯅꯦ ꯐꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯧ ꯕꯣꯔꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯔ ꯁꯨ ꯅꯣꯝ ꯇꯟꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯕꯕꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯈꯔ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯁꯤ
Schooldasu miga yam khatnai. Ojagasu yamna khatnabani. Aduna mabu babana khara ngangbiyu. Mamaga mapagana ne ngauminadana lairi. Senda lambisu amata khangredu. Aduna machasu ne senabidrabanina mimang tholakpa tabani. Adubu Thoibi kaidongnungda mingonda phattaba khanganu. Yariba makhai ne mingonda nungsiba wahai haigadabani. Aina tawbana ne aina phangbani. Aduna afaba thabak taw. Afaba thabakna nangbune taram na okani ko. Asi hairamlaga Ibohaldo chak chaba loisili. Mana tholakpada chawhal adu machanupaga sumangduda leptuna leirami. Ibohal manawnupado ubada asamna hairei. Atomba nangbo aingonda kai haininge hayo kai leire. Tajo ai handakti imungse phibam ama tadre. Ichasu aina yengsinba ngamdre. Imungsu awatpagi awatpa ngakta. Aduna ngasidagi tajawgi mateng panglagi khalnali. Nangna gyan gabu tara abadi karigi imungna wagadoino. Law aiga puna labuktane chatlasi. Phau lokpa matamnina ne. Nangnasu khara yengsilo law. Asi haidana nupa ahum adu puna labukta chatlami. Adubu chawande thabak mana amata yaramdi. Labuke nakanda hauriba u pambi adugi makhada phamduna mayamna tawribadu yenglaga lay. Magi machanupa parisu mapagi manakalda phamlaga mayamna tawribadu yenglaga lay. Chawalna phau singse halaga yumda pukatpa hora male. Upaya ama natraga ama tawragane. Ngasi phau singse aina loina lawdaba yadabani. Pari mapade yenglaga Pabong sigi phau mayam se aikhoigi oiradi aikhoi pesa yam pairani ko. Aigi kaithildagine phajaba phirol adagi chana thaknanaba phani am leido lei. Aingondasu pesa do yamna khairau ko. Lau sisune phau sisu aikhoigi khutane taradawni ne. Aikhoidine soidane ina khuladabani. Asamna garang numidangdagi tamphamaniga punna sanakhiba lalong adu pangthoknanaba kana honarei. Asamdana ibo haladu nakal amada phau singado borada halaga sangarida mayum phauba hongaluraba matung phau lokpa loidriba law sangam amada mu laktuna yingba horei. Ibo halda ataidi loina loirabanina sigi sangamse amata loiradi loshinba yare. Ngasi thabuk shuba misu yambanina yamna thuna loiribani. Ibo halna mayam aduda yenglaga matung chabonjaw mapa macha leiriba adomda lai. Ibo halna napana sadi warabro potharo asi khakta ngairabina ngasi numisida dum loshinba yaranida. Chabonjawna numit homni changna loshilabani ngasi loiba yaranida. Yamdri asama sabonjawga pariga do thabak surubagi waba sasinaduna thabak mana amata yaudaba makai phamduna lei. Numidangi pung 3 tarakpagi matamni phau lokpa loiraduna yumda ibo halgi sangoi aduda bora mayam adu paiduna thammi. Ibo halna ngasidine ekhoida puna chaktu chaminarasi tamphabusu kobiro. Tamphamanisu hanadagi chak insang thongdaba makai maso lalong adu sinduna leiribani. Ngasidi saphabiga laisembigana thongliba chak insang adu makhoi puna chaminari. Tamphamani na tanja yengduna mana ngasaidagi semduna thamliba hu adu ibo halna sagadawriba insang aduda tumina hapsinkhri. Mayam adu puna chak chaminaraba matung ibo haldo masa nungairaktre haina tawrei. Ibo hal makoktu pairaga Mama ngasidi isase yamna nungairaktre he. Isase kaino mai tawine mama. Saphabi mapuroibada pakhatna yenglaga kaidawrage moi taso. Chawhalna taso ngasai labukta nungsa maraktudane leibaduda tawri oirangani. Tasawdina handagi nungsada adom leirabanina masase nungaitrini. Kasu tawrida taso watharaga mai phajani taso. Ibo halda adugi oiramdawba male. Mitkase tarang marang amada tawri yengbada ya mareng ngakta ure isase. Sapabina samduna ibo haldo magi kada pusinbikre. Ngasidi ibo haldo pathaduna adumak lehawi. Mathangi numitni tamphamaniga chabonjawgado ibo hal sirabra haina kablakpagi makhol tabra haina nakungadu thangatuna tari.
Chabonjau Tamphamanida yinglaga Nangi hidaktubu onarabro ngarang chak sabada hapkhibadunadi hojik phawba kemta taruktrisiba Oh ngarang chak charingai masa nungaitri haidunadi masado kainoma tawrabani ngai kho kaidorage mayak to sat laune ta karakadaba natimi ngihak leiraba matung leisembido pakhatna Chabonjau haida la ami leisembina kaka idhamcha pari Tamphamani Mangolda famlaga Thoibi kaidore ayuksida ta chela ibudubo idhamcha akhoi baba do kainoma ta hori mahaiba amta kaubiu Chabonjau imungdagi tholaaga kaidawe haibano khota sobo leisemi Chabonjau do onsilaga kaka baba do kainoma ta hori amta yengo mahaiba amta kaubiu kaisu tawroimi ngarang nga sabada tawridi mathibongni ilang lobo makhei mathanta yamna sakhrabani na tawrini kaisu tawroi mahaiba kaudu sarukne tumina pathalo Leisembido madom jaga makuraga na thausadabadu ubada upai lairaroi khanna yumda amuk lakli Saphabi mapuroibagi matawadu ubada mapi sinthaduna Karino asi aina uri basibo moita sao ai bo kaidau haibado Ibo halmamitu ushilaga ai mitse yadrene mama nangbo atombo amta kauru chone Nachana pina kauba chatkrabani na ani Leisembi mamaga mapagi gi maong adu nungairaktri mamagi manakta changlamdana mathanata amaiba ama kauba chatkirami ngihak lairaba matung Leisembi amaiba amaga lakminari amaiba do imungda changlaklaga ibo halgi anabada bu yingli Saphabina Oja maiba moita sauki anaba sibu kamaina tawbano kamaina phadoino ngarang dagi masa nuwaiti mamit ani ase pangba ngamdri hariba amaiba aduna ibo halgi anabadu kupna yenglaga ibema ibo halgi se mamit nuwaitabani ngarang masi chahidaba khara chakri laibak phabadagi kaisu tawdabari natrabadi bera kadawrine Leisemina amo Oja maiba babagi mit ani se phabangam laroidra Farakani haibadi kaya thajadre Mamit animakse uraroi Farakpagi changse yamna nemi Saphabi mapi sinthaduna Karino tariba pausibo Nanai nupibu kari oyu haibado Aikhoina kanada kari lamchakiduda asiguba pause tahanbiribano Leisembi mamaga mapagiga matau aduda Oja maiba Baba se sumpa phararoidra Kari upai tawraga phagani Yaradi phanaba amukta sinbiyoba Amaiba adu nga wakal khallaga Asomda amaiba thambalana ama leibani Magida haijaraga chahi amana khoigida leiragane layeng soidana phagani khali Sidobu makhaine tharak yalaga leiramba masa ma u sonba amane amaiba duna layeng badagi masa amu itik tikatnane nungaina leikre Adunane aidi magida matam khra leheningido Saphabina adugi amaibadugi yumdudi yamna lapani Sangari da chatladi numin ini changani Nupa mana sumna nara leiraga nupi aikhoi anidi kamaina puraga chatpa ngamgani Yamsida so leiriba inkol mayamse kanana jingsinbini Leisembina Uranba kanana hukribaso babage anabasidi phandaba yadabani ima Aduna aikhoi ani mahayeng bak chatnanaba thawrang tokse Babana pharabadi lanthonggi kaisu thoidokti Amaiba aduna khanaro adugani yariba makhaine magi manakta kuithadringai sidane chatnaba tawko Asamna amaiba aduna upai ama piramdada mama macha adu kharadi phai ngehak leirega Chabonjauga Tamphamaniga do ibo halge mayumda lai Chabonjau kaisu yam kana nabana tabadubo maibaga thawaige kaurui mali Hena ngakhreni aikhoi ama leiri haibagisu kemta khanbidaba makhai machanupi mathanta khul ama lalaga thiruribanine Saphabi machada haifet yenglaga tangai fadrabadine nupa haiba leiti nupi haiba leiti satpa tabani Tamphamanina maibanabu kai hairamgi kaisu yam kana nabasu natabaduda amaiba kauridunabu hena ikai khreda Saphabina hayengsi Chabonjau
ꯅꯪꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯪ ꯇꯥꯆꯧꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯁꯤ ꯃꯍꯩꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯇꯥꯆꯧꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯨꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯆꯥꯕꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯏꯍꯦꯔꯥ ꯐꯁꯨ ꯐꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕꯩ ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯀꯥ ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯀꯀꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯥꯕ ꯐꯅꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯗꯅ ꯆꯥꯕꯣꯟꯖꯥꯎꯕꯨ ꯑꯅꯥꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯧꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯥꯕꯣꯜꯖꯥꯎꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯒ ꯁꯥꯐꯕꯤꯒꯗꯨ ꯏꯕꯣꯍꯜꯕꯨ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯀꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯂꯟꯊꯨꯝ ꯈꯔ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯥꯎꯕꯣꯟꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥꯃꯅꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯐꯧ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯦꯝꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯁꯨꯡꯁꯨ ꯁꯨꯗꯅ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕꯗ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯝꯐꯥꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯆꯥꯕꯣꯟꯖꯥꯎꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯗꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯥꯕꯣꯟꯖꯥꯎ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯐꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯤꯅꯦ ꯆꯦꯡꯁꯨ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯅꯦ ꯇꯝꯐꯥꯃꯅꯤ ꯇꯞꯅ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯍꯧꯒꯠꯄꯒ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯄꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯤꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯅꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯕꯣꯟꯖꯥꯎ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯅꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯐꯥꯎ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯎꯄꯨꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯆꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯅꯪ ꯈꯔ ꯊꯣꯡꯇꯣꯛꯎ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯥꯎꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯨꯄꯥ 500ꯗꯨꯔꯣ ꯇꯝꯐꯥꯃꯅꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯂꯨꯄꯥ 500ꯗꯨꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥ 3ꯗꯤꯅꯦ ꯆꯦꯡꯒꯅꯦ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯒꯅꯦ ꯂꯩꯕ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅꯈꯤꯅꯤ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯏ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯗꯥꯎ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯁ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯗꯦ ꯆꯥꯕꯣꯟꯖꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯕꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯇꯝꯐꯥꯃꯅꯤ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯎꯄꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯅ ꯖ꯭ꯋꯥꯔꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯥꯕꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅꯤꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯄꯤꯔꯛꯑꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯅꯦ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯣ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯐꯧ ꯕꯣꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥꯕꯨꯒꯤ ꯀꯣꯟꯗꯨꯁꯨ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯎꯄꯨ ꯐꯃꯨꯡ ꯆꯐꯨ ꯎꯌꯥꯟ ꯃꯉꯥꯏ ꯑꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯣꯟꯕꯗ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯆꯥꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯝꯐꯥꯃꯅꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯏꯇꯩ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅꯅꯦ ꯐꯧ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯅꯤ ꯊꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯕꯗ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯆꯥꯕꯣꯟꯖꯥꯎꯁꯨ ꯀꯞꯇꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯗꯤ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯅ ꯂꯦꯞꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯜꯂꯛꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯦ
Tampa Maniga Chawbolgadu, on Sinaduna Upalaitaduna Kapli. Ngihak later matung Kulgi Ahal Nupa Amala Aga, Sumang the lip to Namakuiba Kori. Jabonjao! Jabonjao! Jabonjao so, Ma Gorupado, Ma Sutara do not tap no panda tole. Kura, Kari lady. Mango the Kakalo. Ahal Adu, Mongol Ada Kakalaktuna. Morada the Famte. Ahal Aduna. Jabonjao. I call it Kula Sigi Miam and Bohinadre. To got Janine. Mina Hainabada, Nangita Zona, Mami Ujibadu Sunangani High. Mabu Patabanandine. Adam the watch of a tabani. Migi Maralantum Punamapu, Po Boramayam Dubu. Kai than a charabanina house, the Madonna Puchipununga Yaramarini. Nang na tawja kibagi matung inane mana phangdori banini nachano pado migi san hurale na yonthokla menane khulgi padana phaduna phobani nang lakera tampha lakera tawro noi ani gi manungda naral di leitana naral leiba saba sudi suningdena sudana nungai ba paminang dine waja bata banini Jabonjao makhotlo na duna kaplaga khura ai bo mukta gak piu ai so ikri khura Isa adu dati mayamna amuk tadi kan birabo. Modugi wahidudine mayamangda haigadabani. Haujiti ne nayamba sulaitrabani na nakoi bung akpibagi matamdo laitre. Nupa adu hawalaga chatkri imungda laireba tampha mani pau adu tabada kapli. Matam khara haukraba matung laisembi mama macha adu sangari da punna lakminarami. Makoina lakpada sangoida thanamba phau bora mayam amadu amata leiramdi. Mangkonda lehoba pistakol adusu leiramdi. Jabonjao makul ani lona duna mama macha ani ke nakta lai. Itaima nathaw yamna lankre. Tachobu mamit tangan libadusu ainani. Itaima hoi ge lanthom khudimak kaithok libasisu ainani. Bomnoba itaima hoi ne nugai ba batawdo ubada kalaktuna thabak pumba tawkhibani. Haujikti isade isagi iran pumba khangjari. Gakpi bam thoktraba naraw aibu amukta ngakpi udo itaima. Sapabi Manau Pada Yinglaga Bumnamak Nangi in out Tampaga Tobani Haiba, Equisuloina Kangi. So that a Nungaiba Pambado, Gang Queen Nungaiba Ngamni Haibado, Nasana Kangjara Banatra. What the Padaba, Ina Kunba Hairibase Aina, what Najaruba, so when no muba Kanbaduna, Oidak Libani, Migi Maral, Liam the Pamluba, Humang Malnatanza Basin Aduna Kiam Nungaini Hingi Haibado. Nang na di khanglamoy. Ibo hal konthonglom dagi changlaklaga manaw nupada yingladuna. Nang nagasigyan tarakpa simuk nungay ba ani sudri atomba. Ichil inaw ni khaktani. Nang na tawriba phatraba thabak mayamdo nasana khanglakpa mikup tudani. Ay nangay di basi. Basiga imaga na thamlamba labuksida. Ichil inaw changdaral hawloksi. Yansang thasi. Ekoi anina hotna zabagi mamando lemna mangwine. Asamna Jabonjao adu Megi Nungaibada Kallakpa luba pumba adu ngasidagi maduna kayamu yamna wahali haibado khangzaraktuna mayambaga puna suminaduna imung puri. Tampha manisu sapabina hotna biduna naba parapadagi ngasidi masu imungi awat apa yingsinduna matay machega puna thabak tungmini. Pari sugyan taraktuna imung manung punna gyan taminaduna nushi chanana amana amagi mating pangnay. Asumna Megi Nungaibada Kallakpa sigi mahut isa isagi ay fanungay na ba hotna zabana henapay. Mina nungairaga ekoina nungaygadaba nati iran nataba lanthom na kuina nungayba ngamlo. Hanadagi hena pibam sokna wana lengani. Matang asida wari asi loizari wari asi patok sa matamda soikilan kiba yaurabaso mayamna pukchal chawna ngakpiyo haizari.